Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ame Bang Mata yang punya showroom gue. Jual beli mobil khusus BMW, cangcingnya babe. Apa kabar cangcingnya babe, para jali, para bimer dimanapun berada, Bang Mata selalu doain. Kali ini Bang Mata ketemu teman lama, Bang Aldi alias anak kucing. Nah, yang dulu jalan bareng sama Bang Marta. Wah, setelah merantau dia hilang nih. Setelah korupsi dari gue, dia yeah, dulu pernah korupsi. Ngilang. Dapat kabar, Bang, gua udah jadi supir ambulan. Wah, doanya cuman gitu doang. Ada yang sakit dibawa sama ambulan, dapat duit tip. Lumayan nih gitu kan. Emang gitu, Dik? Iya, kalau nggak ada gitu nggak dapat duit kan? Tuh kan. Berarti lu doain orang-orang pada sakit? Enggak lah. Kalau denger Doainnya yang pasien pada pulang. selamat, sehat gitu ya. Udah sehat. Udah gitu. sehat. Makanya ngasih tip. Kalau tip, TV kadang-kadang ngasih. Beda cerita itu. Kan dibilang ngasih uang tip. Bukan. Tips. Tips. Iya. Oh, tip. Bukan tip. Jadi kegiatan selama lo kabur dari showroom gue, Kabur. lo ngapain aja? Yang gue denger kan, alhamdulillah udah jadi pegawai salah satu Rumah sakit deh. Iya. Di Jadi Bekasi. bawa mobil BMW lagi, bawa ambulan ya? Dua bulan. Nah, itu selama lo ngilang kemana aja, Di? Ya kerja. Lo kerja. Terus Malah. ambulan lo mereknya BMW tetap? Enggak lah. Toto. Wah, gitu. Kloset. Tugas lo ngapain tuh? Kalau tugas di rumah sakit, kalau nggak bawa ambulan ya bawa marketing operasional. Jadi gue bingung loh, yang begini bisa dipercaya bawa mobil ya? Kan kadang bawa diri sendiri susah. Ambulan lagi. Oh, Iya. Nah, gue denger nih sekarang lo udah mulai mau dagang mobil BMW juga. Iya, pengennya. Ada niatan. Udah mau. Itu duit dari mana lagi ya? Ya gitu. Tapi memang masih apa lo spek-spek mobil Kalau BMW spek khususnya? masih hafal. Masih apa? Paling kalau yang lupa ya kayak kemarin yang waktu pernah nanya-nanya indikator-indikatornya doang. Oh, kadang lupa. Iya. Tapi sekarang mulai mau terjun di dunia mobil buat dagang. Iya. Satu-satu deh, dua-dua sayang ayah. Kan satu-satu Udah sayang nggak ibu. ada ya. Ayah udah nggak ada, Iya. sabar Di. Aku udah nggak ada emak. Aku udah nggak ada emak. Jodohin aja berarti. Ya! Masa gue punya adik tiri jelek? Lo tau nggak pentil limo? Pentil limo. Iya, lo bayangin para jali. Bapak gue disuruh nikah sama mamanya dia. Gue punya adik kayak gini. Mungkin lo kayak jerut purut mau jadi adik gue. Kurang dong. Saja, kuah sayur. Sayur asem udah basi. Oh, jadi sekarang udah mau mulai nih ngerembet di dunia dagang juga, Ya. sambil kerja juga. Buat sampingan. Sampingan. Iya. Biar ada tambahan. Jualnya di samping gitu. Iya di samping. Kalau di depan nubruk mulu. Bisa. Sekarang ngomong-ngomong ada mobil dagangan apa nih? Yang ada. Kan beli sama gue 36. Iya. Udah apa nggak usah dibongkar. Iya bener. Jadi gitu para jeli para bimer, nih si Aldi anak kucing mau belajar dagang, mau jual beli mobil gitu di luar jam kerja sehari-hari gitu ya. Iya. Lo kenapa sih kan banyak mobil selain BMW? Kenapa lo harus ngambil mobil BMW buat jualan? Gimana ya, dari dulu pernah ikutnya BMW, lebih serak aja. Emang sering diajak lo ikut BMW? Diajak kalau pakai sepatu. Iya, apa? Kalau nggak pakai sepatu nggak boleh. Iya. Apa sih konsep yang lo mau jual, Di? Kan banyak nih pedagang mobil BMW sekarang ya? Oke, yang di rumah atau di showroom gitu. Lo nggak takut persaingan itu? Enggak lah. Rezeki kan udah ada yang ngatur. Siapa yang ngatur? Ya yang di atas. Genteng. Asbes. Oh, kan yang ngomong di atas. Ya Tuh kan, Di? Tuhan. Kayak anak PAUD kan kalau ditanya garu-garu gitu. Garu-garu nggak gatel. Mikir, Pak.
Oh gitu. Ngomong-ngomong pipi tembem. Iya. Makan-makan Lu babi. korupsi kurung batang loh. Iya. Kainnya. Yo kayaknya. Iya. Ini kan udah banyak tuh yang dagang. Yang setahu gue sih gitu kan. Iya. Ya memang sih yang namanya rezeki kita kagak usah takut. Gue pribadi juga nggak takut. Nggak takut kenapa ya? Produk boleh sama, dagang dan jenis boleh sama. Tapi yang namanya rezeki nggak bisa sama. Udah ada porsinya kita orang hidup, tenang aja. Jadi nggak perlu takut, nggak perlu saling jelekin, ya nggak perlu sering jatuhin. Apalagi jelekin gue udah jelek. Lo nggak tega kalau jelekin gue? Iya, Kayak gerobak sayur. Gila, kalau tiap pagi, bu sayur bu. Ngutang nggak bisa. Masih banyak utangnya Bang Marta kemarin. Diomongin lagi sama pembantu. Iya. Aduh. Udah lama lo kerja bawa ambulan? Jalan 2 tahun. Jalan 2 tahun? Nggak capek, Di? Enggak. Maksudnya kerjanya udah 2 tahun. Udah hampir Oh. 2 Supir ambulan. Udah hampir 2 tahun. Bawa ambulan. Di, kalau bawa ambulan ada kenikmatan tersendiri nggak, Di? Ketika lo bawa pasien kan kadang-kadang tuh pasien ada yang emergency banget gitu ya, setahu gua, terus memang yang ada butuh speed cepet, itu kendala di jalanan yang sering lo temuin apa tuh? Ya, paling kalau misalnya kendala kayak gitu lebih ke macet sih, Pak. Tahu sendiri kan Jabodetabek kayak gimana jalannya. Pasti Macet kan lo ada sirine yang bisa neng neng. namanya orang-orang di sini ya, gimana ya? Mau kita nyalain sirine sekencang apapun, namanya macet ya udah stuck aja udah. Nggak bisa dong. Kadang kan memang ada ambulan, ada mobil pemadam, mobil petugas gitu kan. Kan dia ada prioritas tersendiri. Ada. Ada jalan. Ambulan kan Gitu. nomor 2. Lo mau tahu caranya nggak biar pada pengendara lain biar pada minggir? Gimana? Lo ganti nada lagunya. Lagu Pankoy pas minggir. Ya kan? Bisa. Ini saya berjoget kan, ha? Gitu. Yang ada yang sakit itu pada buang. Tapi nikmat ya dia bawa pasien gitu ya. Punya apa ya? Kebanggaan tersendiri lah, bisa ikut membantu orang lah. Sambil dapat duit ya. Enggak, kalau misalnya kayak Kan gitu- kalau ngebantu yang namanya membantu gue rasa nggak butuh duit. enggak. Kan kalau ngebantu itu emang nggak butuh duit. Kalau misalnya ngerujuk kan pasti nggak dapet duit. Yang dapet duit kan ngantar pasien pulang. Oh jujur deh. Iya. Kan Itu udah paling- pulang udah sehat. Iya. Iya kan, ngucapin terima kasih. Gitu. Emang nggak apa-apa terima uang tip. Nggak apa-apa. Ini masuk ke tayang dulu di kantor kenal dipecat loh dia. Langsung di WA. Ini ke kantor. Ada Om. Iya apa sih itu kalau di jalanan kadang-kadang bikin macet itu kan melatih kita punya kendali emosi. Emosi pasti. Lo ngatasinnya gimana tuh? Lo sabar nggak? Ya paling Karena kita- kan gue lihat tuh ada di video-video yang lain, gue nonton suka ada juga yang memang dihalangin sengaja Ya. atau nggak sengaja. Gue kadang-kadang juga nggak mau ngalah gitu tuh. ya intinya Itu kita- melatih kesabaran ya dia. intinya kita sabar. Kalau misalnya itu kan kita bisa ngomong lewat toanya. Kalau ngomong tua nggak bisa, lo nggak bisa hati ke hati gitu. Lo turun, lo dengerin gue, lo turun. Pakai Pak, permisi saya bawa pasien gawat darurat, tolong dipinggirin nomor BB sekian karena ambulan mau lewat. Kalau dia nggak denger lo turun. Turun. Ketika lo turun, lo tepuk. Heart to heart. Bisa nggak tadi? Kan jadi begini dong. Iya nggak apa-apa. Lama-lama miring dong. Daripada lo turun, lo ribut. Ya kan? Dengan lo, Tapi kelamaan. kan dari hati ke hati. Pasiennya Kasian. gimana? Pasiennya dari jantung ke jantung. Orangnya pasti yang ngalangin mobil pasti nggak ribut, pasti minggir. Geli ngeliat lo al gitu kan. Pak, Bapak bisa minggir kayak gitu. Dari hati ke hati. Iya Mas. Ya kan, minggir. Mendingan gue minggir Mas. Kadang kan gue juga suka ngeliat tuh ambulan suka ribut sama pengendara lain. Mungkin pengendara lain juga sama-sama ngudak waktu entah apa. Tapi kalau gue sih, ya alhamdulillah bukan banggain diri. Sendiri ketika ada ambulan, mobil pemadam, petugas, minggir aja. Iya. Ngiri dikit. Ngiri. Ya mungkin kita perlu waktu ketika mau ngudak jam kantor. Tapi ambulan lebih penting nyawa di situ. Nyawa. Seseorang. Atau mungkin pemikiran orang lebih ke ini kali ya. Sekarang kan banyak
driver ambulan yang Kosong ambulan. ya kosong pada nyalain gitu kan, terus yang piknik pada nyalain di mimpi. Piknik Itu yang yang ambulan kejadian nih. yang kemarin-kemarin, Oh. yang katanya pas dibuka pada lesehan. Lah kalau yang itu nggak perlu dicontoh. Itu oknum. Kalau lu kan pikniknya naik BMW. Tetap BMW. Tapi hebat supir ambulan bisa punya BMW. Keren nih. Ya gitu ceritanya nih Pak. Iya kan kalau gue bilang supir ambulan tuh hebat loh bawa mobil ya. Iya. Gitu. Ya kalau gue sih cuman sebagai pengendara penikmat jalanan gitu kan. Sering warawiri di jalan juga. Kalau gue ngalah sih. Iyalah. Iya. Ngalah aja ada ambulan, mobil petugas, mobil apa lagi, mobil pemadam gitu. Ya, Nomor satu kan. kita minggir aja deh. Gitu. Ya memang kadang-kadang gue juga butuh waktu cepat cuman dia lebih utama dibanding gue. Gitu doang sih. Pola pikir gue nggak ada aneh-aneh. Mau ngapain juga sih sampai nggak ngasih jalan. Emang jalanan punya mak kita. Iya benar. Lu kalau bawa ambulan cuma bawa pasien apa pernah bawa jenazah gitu tadi? Kalau jenazah nggak pernah. Beda Karena lagi kan kalau mobilnya. kalau di rumah sakit itu lebih beda, lebih ke yayasan. Oh iya, San. Jadi kita di situ cuma khusus orang sakit doang. Cuman kalau lu lagi bawa nih pasien terus meninggal di mobil lu pernah? Kejadian sama driver sama temen itu pernah kayak gitu. Orang nanyanya lu. Kalau kita nggak pernah. Kalau udah ngap-ngap pernah. Oh. Waktu itu Ngap-ngap apaan tuh bahasa apa ngap-ngap? ngap udah up Senin Kemis deh. Oh itu paling rujukan gitu ya. Iya, waktu Itu lu bagaimana tuh perasaan lu di? Iya. Jadi Oh, waktu harus sampai kita dikasih tahu sama dokternya, Pak, kita rujuk ke rumah sakit A dengan waktu sekian. Karena pasien harus butuh pertolongan lebih cepat. Karena di sana alatnya lebih banyak, lebih canggih. lebih canggih, lebih lengkap lah. Ya udah, ya mau gimana caranya? Dikasih waktu segitu ya harus nyampe. Harus nyampe. Kalau kondisi jalanan tidak memungkinkan Nah, gimana? itu waktu itu dikasih waktu sekitar kurang lebih 15 menit lah. 15 menit itu ke Jakarta. Sanggup? Nggak mungkin sanggup lah dari Bekasi Jakarta. Kalau dibilang sanggup sih sanggup. Cuman ya emang kejalanan gitu sih. Cuman nyampe di sono 17 menit. Beda 2 menit doang. Yakin lu? Ih, waktu itu ke RSCM. Macetnya cuman pas turun tol doang. Selebihnya kan Pramuka udah bablas. Cocok jadi supir transporter. Transport. Cuman di situ kan ya kita kan kebawa gimana ya? Adrenalin tuh kenceng. Ya tapi lu walaupun bawa pasien nih gawat darurat, tapi lu juga sebagai supir ambulan kan di jalanan juga. Kalau menurut hemat gue sih ini harus ngejaga keselamatan pribadi lu Dan orang lain. Sama dan ya. orang lain juga, bukannya sama pasien. Pasien memang tanggung jawab lu. Tapi kan ada pengendara lain. Nggak bisa arogan juga dong, walaupun lu driver ambulan dengan sirine, tapi kan nggak bisa arogan. Iya, kalau arogan, kalau kemarin sih nggak lebih ke arogan sih. Untungnya itu waktu itu ada salah satu pengendara mobil pas turun tol keadaan macet, ada salah satu mobil polisi lah, polisi itu benar-benar dikawal sama dia. Nah, jadi pas turun tol dikawal, cuman di situ posisinya dia mau lurus, saya belok kiri ke Jalan Pramuka kan. Nah, di Jalan Pramuka itu emang udah alhamdulillahnya lowong, kosong. Iya, nggak harus arogan yang minggir Nggak, nggak kalau penting itu. kalau gue mau sana. Lebih ke tawa sih Pak. Kalau misalnya macet kayak gitu nggak ngasih jalan nih misalnya nih, lebih ke tawa doang. Ngomong gimana di kalau pakai Iya, tua? ngomong apa? Ya paling bilangnya kita izin Pak emergensi, responnya respon emergensi pasien bla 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 gitu, misalnya kode 1 lah. Pasien kelelep tuh. Maaf. Kan tadi bilang pasien bla bla bla. Maaf. Di ambulan emang ada air. Tadi kan dibilang pasien bla bla bla. Bener? Oh, kelelep kan kita. Gorengan bla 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 Pak. Oh, iya. Bala-bala itu mah. Pokoknya gitu. Ya, belajar kan dari driver yang lebih lama juga dikasih tahu. Iya, berarti bukan mentang-mentang kita di sirine juga itu. nggak harus yang kalau gue bilang sedikit arogan nggak Arogan, penting iya. kan karena keselamatan ada elu, ada pasien, terus pengendara yang lain.
gitu. Tapi kadang-kadang di jalanan juga gue ngeliat sendiri sih kayak bukan mobil petugas suka pakai lampu-lampu strobo gitu. Kalau mobil petugas sih ya. Ya kalau petugas mah kita kalau maklum. bukan mobil petugas ya gitu. Nggak tahu maksudnya apa kayak gitu. Ya kan mau gagah-gagahan Maksudnya. gitu loh. Kadang kalau di tol juga kita lagi bawa pasien suka ada yang ngikutin kan tuh kalau di bahu jalan tuh. Nah, gue sering itu lihat tuh. Itu menurut gue bahaya loh ngikutin ambulan. Bahaya Bahaya. ketika antar Karena ambulan gue liatin nih, Di. Kalau lo sih langsung si pengemudi ambulan. Kalau gue kan suka ngeliatin jalanan. No, ambulan lewat. Ninu, lewat. Di belakang tuh ngikut. Padahal bukan keluarga. Bukan. Karena antrian tol dia masuk ambulan. Nah, setahu gue ambulan ketika dikasih jalan kiri kosong, kanan kosong, dia akan lari. Iya, Nah, pertanyaan gue ini kan pasti begini nih. Nah, dia kemarin dia bisa lurus. bisa lurus. Bahaya, Nah, itu. nabrak. Makanya kalau ada polisi pun, polisi paling ngodein bawa keluarga enggak di belakangnya gitu. Ada pengikutnya apa enggak? Kodenya gimana tuh? Ya kalau misalnya itu polisi udah ngontek. Udah gini doang, lihat kalau misalnya kita di situ ngasih jari aja. Kalau misalnya satu ya berarti ada yang ngikutin keluarga satu. Tapi nempel apa enggaknya tergantung keluarganya. Kalau gini keluarga satu. Iya. Kalau gini bini dua. Bininya 2. Apa sih? Keluarga satu. Kalau gini keluarga dua. Ini 2. Iya suami Mobilnya istri. 2. Ah! Kalau 2. Apa? Ya kalau 2 suami istri. Oh suami istri, Itu suami istri. Kan keluarga. Yang sakit dua. siapa? bapaknya, Bapak. Berarti yang ikut. bini. Bininya. Tadi lu bilang ini keluarga satu. Berarti ini Kakaknya keluarga dua. berarti. 2. Kakaknya masa dalam satu kakak cuma satu Oh. nama? Nggak jelas pirambulan. Dia ngomongin apaan sih? Ah. Tiba-tiba kakaknya. Oh, berarti maksudnya mobil. Ambulan itu ada kode-kodenya ya? Kalau Ada. buat petugas satu mobil, dua mobil, tiga Iya. buat kendaraan di belakang Iya. kan? Sirene pun juga ada Kayak kode-kodenya. Apa itu? Sirene. Gak apa-apa biar gue tahu nih karena gue penikmat mobil atau di jalanan khususnya pemakai BMW gitu kan. Ya buat teman-teman para jali para bimal mungkin ada manfaatnya sedikit ya. Oh itu sirine ada kode-kodenya? Ada. Sirene jemput pasien. Itu warnanya apa? Warna suaranya. Suaranya. Suaranya Kalau gimana? warna merah tetep. Oh itu Rotator. tetap kodenya, Ah. suara Suaranya. sirine. Suara sirenenya. Beda-beda. Beda-beda. Ada yang Jemput. jemput Itu pasien. suara kayak gimana? Oh, gue pikir tenenet gitu. Tenenenet. Tembus malam. Ada suaranya? Ada. Suaranya kayak gimana? Pas kayak misalnya jemput pasien terus bawa pasien kontrol, nganter pulang pasien itu ada kodenya. Kodenya tuh terus kalau misalnya bawa pasien emergensi yang benar-benar darurat, Cepet. pasien jenazah kalau bawa pasien jenazah. Kalau bawa jenazah itu dia rada slow. Oh, ada kode suara dari suara. Suaranya. beda. Jadi gitu tuh para jali para bimer kalau kita lagi ngendarain ada ambulan dengan sirine yang nadanya lebih cepat itu mungkin pasiennya emergensi. Emergensi. Kalau rada lambat Mau nganterin Itu pulang. itu lebih ke jenazah kalau yang lama. lambat ya. Lama. Terus kalau yang tadi suaranya kayak es krim tuh. Aus. Itu jemput pasien, Oh, jemput pasien. bawa pasien kontrol, Bawa pasien kontrol. atau nganter pasien pulang. Oh gitu. Oh yang udah nggak terlalu Urgent, lah ya, nah. nggak terlalu urgent ya. Kok tiap pagi di rumah gua ada suara gituan ya? Iko kali lu, Iko. Beda itu. Oh, iya yang Tapi yang emang ada es krim pagi-pagi lewat. Ada. Ada. Iya, rumah gua mah komplek menteri ngaco lu. Menteri buah-buahan ada. Ini pagi-pagi Oh, biasanya suka ada yang Assalamualaikum, Pak Marta. Nih uang sampah gitu. Bener, masih ada sih. Masih iuran sampah kadang gua telat. Bener-bener. Lah hafal di. Apa? Semuanya juga hafal. Masih hafal dia. Apa? Nah, terus cita-cita lo kan udah kerja deh alhamdulillah ya. Kalau sambil berbakti sambil nyari rezeki sih kalau gue bilang. Berbaktinya kita bisa nolong orang. Iya. Tiap bulan dapat duit, Gaji. dapat gaji. Yang penting kerja itu kalau gue bilang kita nikmatin. Ikhlas. Ikhlas. Ikhlas, tulus. Kalau masalah rezeki kita bersyukurin aja. Iya.
Udah ada yang ngatur juga. Kalau buat dagang lagi nih, Ang. Sebelum lo jual mobil BMW lo tuh lo apain dulu? Baru ngangkat mobil nih. Iya. Ya paling ngerapiin sih. Tapi kalau misalnya udah Lo mau kondangan tuh rapiin. Mau jual. Oh. Tapi kalau misalnya udah ada yang nawar, ya ada untung, ya udah jual. Cuman kita ngomong minusnya di apa-apanya. Oh, lo ceritain Mm-mm. minusnya, Iya. PR-nya. Iya, karena kan menurut ajaran guru kan begitu. Nggak boleh ngebohongin customer. Terus? Kalau di mana lu Di, ada pelajaran jual beli Ada, mobil? dulu ada ininya om, apa universitasnya. Oh, universitas. Ada. Oh dia tahu dia yang namanya sekolah calo. Sekolah Tinggi Calo Indonesia. Iya. Oh. Lo udah masuk situ ya? Udah, mau lulus gagal. Oke. Oh, belum sih. Ya bener. Kebanyakan cabut malam minggu. Bukan cabut juga sih, banyakan bohong. Udah bohong. Libur nggak tahu nggak libur. Dinyalo di tempat lain. Kepergok lagi ya. Ya kalau gue bilang sih, lu mau dagang mobil apa ke DL, sampai yang penting kerja lo nggak keganggu, tetap rutinitas. Nomor 1 kalau itu bang. Iya, kalau dagang mobil atau kerja di kantor manapun, yang penting jujur. Kalau dagang mobil, ya kalau ada PR ceritain aja PR-nya apa aja. Ngapain takut? Ngapain takut gitu loh. Memang ada PR. Kan PR sekian, kalau PR gue rapiin, kan harga naik gitu aja sih menurut gue. Tergantung dealnya aja. Iya, ada lebih jual. Kalau gue pribadi sih gitu. Syukur-syukur lebihnya bisa umroh, bisa beli haji, bisa beli rumah, beli apartemen, ada kolam renangnya. Jualannya apa kalau kayak gitu? Harta karun nih. Jadi gitu encang-encingnya babe nih mata nih temu kangen sih mana kucing yang dulu itu udah ngilang. Nah denger-denger tuh dia balik lagi dia jadi driver ambulan. Keren sih. Salah satu apa ya, pekerjaan yang penuh pengabdian juga dan keikhlasan. Kenapa? Ya ini ketika ada pasien kan bentuknya beda-beda ya, Iya, benar. penyakitnya beda-beda, mungkin dia harus nurunin, naikin. Seperti keluarga sendiri dong anggapannya. Anggapannya ya. Apalagi kalau misalnya pasien yang udah Sepuh lah ya, udah tua. sepuh kan dia udah nggak bisa ngapa-ngapain, cuman tiduran doang. Di situ kan kita harus masukin sekop pak. Itu Pasir gitu. bukan. Orang. Sekop beda. Beda. Orang dia Sekop. nggak pakai gitu. Iya. Kan sekop. Beda. Es krim juga pakai sekop. Iya bener. Ah macul nih. Dipikir gue sawah kali dipacul. Sekop. Jadi badannya kan harus dimiringin tuh, kendala kadang di situ doang. Tuh kan ada kadang-kadang ada pasien yang penyakitnya gimana, lu merasa jijik nggak Ji? Enggak lah, Udah cuek aja tuh. cuek aja. Kan kita juga pakai sarung tangan. Harus pakai sarung tangan. Iya lah Pede, kalau pede, pakai sarung pede. sembayang kan lu mau sholat. Pasti pakai sarung Sunat tangan. dong diginiin. Iya. Nggak sabuk kelapa. Marah nih om. Om betah di sini om. Betah lah. Kan lagi ngikut sekolah tinggi Oh, iya. Lagi belajar dia. Dia masih reporter pinggiran. Masih pikiran. Reporternya pinggiran, ya enggak? Gue mau buka universitas tuh dia. Apa? Sekolah Tinggi Calo Indonesia. Pokoknya kan butuh calo. Iya benar. Kalau nggak ada calo nggak bisa Iya, jualan. ini lagi gue latih si Iski nih jadi calo ambulan. Al, nganggur gak? Ambulan mau dipakai nih. Kirain mau jualan rotator. Jual di ambulan nih. Ya gitu encang-encingnya babe para jali para bimak Bang Mata sih obrolan santai aja. Kalau ada salah-salah kata mohon maaf ya. Dan juga kalau ada yang mau beli BMW atau jual BMW-nya bisa kontak di si Aldi nih anak kucing. Dia dulu sama Bang Mata, sekarang udah pisah, kita udah bercerai. Dan tidak untuk bersatu. Memilih jalan yang berbeda. Iya. Karena Bang Mata nggak suka dengan pria, tetap wanita di hati. Di hati pegang perut. Hati gue udah nggak ada. Ini jadi satu om. Enggak, hatinya udah hilang. Oh dihilang. Jadi tinggal perut aja ya. Jadi gitu kalau ada yang mau beli bisa kontaknya si anak kucing. Berapa? 0822 6186 8102. IG-nya punya IG nggak lo? Ada IG-nya apa? Aldi Ngodil.
nggak bagus tuh, mendingan anak kucing deh. Kita diganti deh. Kita Keren. diganti. Iya. Iya. Pokoknya ntar dicantumin deh. Mm. Iya, Pak. Iya, anak kucing apa gitu, apa ada ngondil. Nggak bagus banget. Iya kan panggilan Ngomong-ngomong di rumah. pipi tembem. Iya, dibilangin susunya cocok. Susunya cocok. Kayak apaan pipinya gue liatin. Pantat baskom. monyet. Dia ngomong lu pantat monyet mengirim sih. Ntar lo unjukin mobil lo apaan yang lo beli dari sini buat dijual lagi ya. Iya. Iya. Oke, para jali, para bimbel, cangcingnya babe dimanapun berada, sampai sini dulu Bang Mata temu kangen sama anak kucing yang memang sekarang alhamdulillah jadi bekerja sebagai supir ambulan dan sampingannya kalau libur dia dagang mobil dan mobilnya kebetulan BMW. Jadi kalau di Bang Mata nggak ada, boleh bisa telepon si anak kucing, nanti minta penjelasan harga sama anak kucing langsung deh. Ya nggak, para jali, para bimbel. Sampai sini dulu obrolan bincang-bincang santai Bang Mata nih sama anak kucing, sama calo pinggiran. Jangan kemana-mana, jangan lupa subscribe, like, and comment, share deh yang bagus-bagus aja. Oh iya, kalau ada salah-salah kata mohon maaf ya, kami juga bercanda. Enggak, ingat BMW, ingat showroom gue. Rapi Jali.